voanaloany ino anagnany ratsy sy jery ty laheny aminaka amy Sandra amy Shani nidro koa izy io nandeha narajoute ana Géline à la Réunion agny zo boka mahay mitombo boka to nidika amy Black Nadia nidika amindrovy oh izy milatra izy amy sous-préfecture regny fotony izy tsisy taratasy fotony zegny izy iska telo fanjava fo zegny mandeha mangala taratasy nany fotony izy tsisy taratasy iska telo fanjava izy ze fotony izy tsisy taratasy voanaloany ino anagnany ratsy sy jery ty laheny aminaka amy Sandra amy Shani fotony zay telo fo kendrika zay telo fo boka voakotrokotro matin midi soir zay telo fo avoa matsakitsaky matin midi soir nidro koa izy io nandeha narajoute ana Géline à la Réunion agny zo boka mahay mitombo boka to nidika amy Black Nadia nidika amindrovy fa raha tegna tiako aviagna mikasika anao eto tsisy lera gradinao ndraiky gradinaka mitovy et de deux tsisy lera fiainagnanaka fiainagnanay itovy fiainagnanao tsy jery ary foagna tsy hainao ino amy raha nialanao tanananao na vianao amy tananan'ny La Réunion io tsy hainao fotony izy koa hainao tsy commérazy ty raha nanahirignanao 24 heures sur 24 izy koa hainao ino raha nialanao Madagasikara na vianao amy tananan'ny La Réunion ze mbala tsendriky hainao fahatelony anao tsisy taratasy fa zay asa sahinao io zay misy taratasy assuré ampodiko ndraiky anao tsisy taratasy mirenireny keliantsy zegny fandresagnanao io amy tananan'ny La Réunion anao mirenireny keliantsy oui zegny fandresagnanao io amy tananan'ny La Réunion ary mirenireny keliantsy zay tsy mirenireny zay tsy keliantsy karaha ataonao zay tsy milatra karaha ty iska fanjava roe iska fanjava telo zay tsy mandeha milatra ataova hainao zegny ataova hainao fa zay tsy mandeha milatra zahavanao indreo tsy arakaraka fagnasasahanao olo matin midi soir agnatin'ny réseaux sociaux ty fiainagnanao sanjinao azonao zegny zay tsy milatra iska telo fanjava zay tsy milatra asazonao asa midika agnatin'ny kokonao zegny zay tsy milatra fotony zay nampadeliranao tato we anao elana adosony fanjakana taratasinao naboaka zegny nagnanaovako live naka igny nataoko moins uniquement kendriky zy fotony zegny mbala na misy instruction Facebook hoe fa après 48 heures eo izy vao mipody fotony fa maro zegny lalagna ny Facebook io ty
fa maro lalàgnan'ny Facebook. Izy koa anao magnano live misy raha kotigny mety aboaka anao, misy raha tsy kotigny mety aboaka anao, fotony zegny fa maro zegny lalàgnan'ny Facebook. Baka komndregny ino antony accepter baka komndregny ino antony faharoeny magnaraka zegny nagnanaovako kendriky live nakagny moi uniquement en attendant que izy ampodiny Facebook. Ino antony nagnanaovako izy moi uniquement kendriky fotony za nagnaboaka permis naka, za nagnaboaka carte d'identité naka. Or ko raha zay fa tsy kotigny naboakako fa za nandeha nagnaboaka zigny fotony amin'ny haviraizan-jerinao bekanao hitany be sy ny maro fa resaka jalousie taratasy fo iadivanao aminay ato. Asamboregninareo raha volaniko to baka larizana angataka nidriky igny amboko amindray nampidiriko izy fa mety tsisy réseau. Merci Ndry Paparazzi. Mbesany kely contrôleko zavako tandrinesako fotony misy baka karaha igny olo midriky igny izy miala igny. Midriky igny izy miala manjary mibeg réseau. Midriky igny izy miala manjary mibeg réseau. Midriky igny izy miala mbala mandeha izy. Amindray mipody amin'irany zanaky agnato. Ok, nareo maregny, ok, ça va. Fotony lary saboka nangataka nidriky igny izy baka komindray ny tsy tafidriky igny. Tsy haiko ino mampidriky dabo. Baka i lauréat tsisy raha mety ilagna izy nanilefa volan'ny bus drako. Drako. Za drako mba hoesanao donc tsy mavoya fa volan'ny bus drako. Za drako mavoya fa volan'ny avion. Zay drako mata. Ma merci Zara za tafiala tao fa voauzo. Zay taratasy ty fora mamparary fonany zahay ambarany karaha izy mandeha milatra isaka fanjavaroe. Akory volamena ny poko. Ny poko faty volamena jiaby amtarina drako kale. Amindry Paparazzi. Hoe drako kandidaty drako edy vangakaraty ko tsy mipoko. Io ndraiky atavako iry Paparazzi. Paparazzi na Paris na ia iro malaky ze pa. Zahay tsy karaha taonao. Zahay tsy milatra isaka telo fanjava mandeha magnano keliantsy ny taratasy. Yela jo drako kale. Firitona bianelahagny zegny. Tsisy taratasy any ampodiny fanjakany babanao mba tompona France mamanao drako. Zahay tsy karaha taonao. Ampidiry agnatin'ny jerinao fa zahay fa vazaha. Hita olo ko maro. Anao nanambady vazaha. Vazaha tiako volagny zegny anao nanambady olo misy taratasy vazaha. Baka mahamainao ny alanao anao tsy nahazo taratasy vazaha. Tsisy olo tsy tia nampodigna baka olo jiaby satria itanàna nandafo donc misaotra amin'ny babany ndraiky reniny babanao fangalatra bery igny dinia avao drako. Zegny volamena nakatoko tsy mipoko tsy nampoizinao afaka moaly be igny anao nagnasasa za tsisy taratasy ho anao nefa anao milatra anao quelques jours après anao nazo ny Paparazzi anao nilatra
dengan tandengala taratas no taratas yu Ulma na bola iba na ditasa yu ano ulu misy mahamay mavety mahamay fora mampiasa lohanao ila France ty tsy ny babanao tsy ny reninao ko baka ibaba na ry tsy sanda vena amin'ny taninandafy mangalitra moto folo baka ko amindregny aloaka la France ty androaka zay anao kendriky voana aloha agnatin'ny livre yo za miaigna amin'ny taogno araiky ninazy isaka 3 mois aloaka fanjakanany la France ty androaka zay miala amy tanàna ty anao boriborikon'olo tsisy dikany io kendriky voana alohany samboriny fanjakana anao mody anao anao za magnatena izy hitanareo fa misy araiky continue karaha ninaka taogno araiky isaka taogno araiky mandeha magnova mbala 3 mois zenkendriky voana alohany ambarako anao fôtony anao kely antsiny laregny anao voana alohany boriborikon'olo tsisy raha mety ilagnanao amy tanànany laregny ao io tsisy volagny zeliny ko misy olo farany tsy manjara amy tanàna ty eto anao izy drako anao koa za anao za milevimbelo baraka anao kendriky voana alohan'olo boriborikon'olo tsisy dikany tsisy velon-tegna anao nanambady olo misy taratasy vazaha anao niteraka amin'olo misy taratasy vazaha même zanakanao mbala tsy azahoanao taratasy dikan'izay anao olo lagigniny mpiainagna olo fa firy taogno naviagna hagny amin'io na zananaraiky talagna olo fa 14 anao amizegny anao nivolagna fa larisa tsy hitany ambasadiny a Madagasikara hoany anao tsy menitra anao hitany ambasadiny Madagasikara na avy amy tanàna ty anao isaka 3 fanjava anao mandeha mangala taratasy tsisy dikany fa anao boriborikon'olo ataova efa gadra velogno anao amy tanànany la Réunion io anao tsy mavita miboaka anao amy tanàna io ndray tsisy raha vitanao amindray gadra velogno anao agnatin'ny tanàna io anao tsisy choix même mandeha Madagasikara même mandeha aminay aty anao tsisy choix karaha ataonay zegny zahay managna choix ty andeha Madagasikara ty andeha tsy ty andeha zahay tsy ty andeha fôtony nagnino tsisy raha tsisy raha zegny manambagna zahay fa anao ary anao tsy afaka andeha Madagasikara fôtony fatifatiny boriborikony taratasy amy tagnanao io tsisy raha vitanao atao aminany ampidira agnatin'ny babakin-dohanao zegny mba olo misy jery baka ianareo agnazavagna zay dako io koa olo foagny olo adalana ody ary mandeha tsisy oragna agnatin'ny tragnonao fa mampipoko anao voilà hitanao milagigninao anao efa 6 ans anao mipetraka la Réunion anao mba nahazo fatifatiny taratasy taogno araiky igny anao nipody maso 3 mois zao ty olo misy mahamay zegny fa zay tsy olo misy mahamay karaha ataonao anao koa tsy tsaiky ny mahamay raha voana alohany nataonao tamy tanàna io anao ko ty niasa anao ko izy mandeha manipy olo jiaby niasa za tiany vadiko za zegny hoe izo mbaroko frantsa mamiplarena mety piapiagna vola mbaroko misy vola piapiagna ao tsy mampiasa izy sy mahamay drako ty zangala position tsara bekiny za ipetraka tsara bekiny za décor niatomoagny koa elalo mivolagna izy anao boka magnano levora fa mitomoagny io niany mitomoagny koa io niany mifoka mitomoagny koa zo niany za décortique anao tsara bekiny olo misy mahamay tsisy amboka io drako Zagnahary
za mawesanao ma chérie ninakaisaka taogno araiky Zahay décortiquanao tsara beky ny fotony nagnino ninavianao amin'ny tanànany vazaha ty tsy aveniranao tsy avenira zakanao ny vianao eto fa ny mahamay accepteko anao zokinaka ny mahamay dianao eto andeha ngala lagin'olo dianao eto ngala laginy amin'ny eninao zay karatenao zay tsy karatenao Coucou, zandriko abe. mahabentiko be mahazo anao mbanenanao Ni raha nidirako raha hely fo fa za tsy ela. Hitanareo izy ela jiaby igny baka magnasasa izy atsika jiaby igny ka zahay tsika antony asasahegna izy io problemony papier zandriko aby keky izy ty fa valy taogno naviany tala réunion igny izy navy igny baka nandalo récépissé hely izy igny fa naha séjour 1 an ta agnatiny séjour 1 an igny vamba tamy tsy magnaja anakôho io baka vamba tamy tsy magnaja anakôho io izy vamba tamy tsy magnaja anakôho igny navy baka fisaragna igny nitsoaka niaraka tamy mariage nany igny i séjour igny nimpody récépissé efa tsata taogno izy zao nimpody récépissé tsary nisy clé tsy magnaja anakôho ty ao io araiky adivanga kôtro andeha ino kô mahazo ino avy taratasiny plainten'olo mitory rô zegny mivanga lamba tsy haiko lafo vanga kôtro io mandeha amin'ny magnantogno fitoriagna io tsy obligé baka na tsipy babazana Natal lekaleka trombo anazy ke najary ni pro 6 ans o magnantegna i Virin Gilbert io andeha hagnano divorce izy io tsy divorce zeky magnano ino ny lehilahy andeha ngala vady tsisy ny lehilahy hely havy mahita magnetrahetra eo i filtre jiaby igny deja midriky igny mahita sora-pasoara io fa décourage aligny andra zegny koa tsy mandry zegny koa fa bomahan'ny lolo ny fatin'olo jiaby ototeny io tsy mandry zegny raha ty voa boma karaby ty ao anao zay mahay Sandra Sandra ndekelana moko fa baboaboka lolon'olo misy mampikia kofa mampikia kandray tsy mipody heky ary ndray jombilo igny fo zay zifatay izy amizegny tsy heny mandray affaire nampidirany jombilo nazy igny fo mety mampigadra izy izy kazatetry tsy heny raha zegny izy amizegny raha jiaby io fa ambarany olo zao ty tsy endriky rabe io ambarany ahodinany fo fotony ijay zifatay zegny i valise 23 kilo igny aody vory utagnaty tao zegny ni delira tsy avelary kapokapoko zegny tsy tsakaladoany izegny amizekiny izy i matoelahy virety amizeka ataony marionnette nany io zegny hoe zahavako lesy nanaovany naviany jay zifata i viren koa ny marionnette marionnette zegny allo atao zegny ampiregna ampitsinjegna iragna mandrombo gato kokole raha 23 kilo valise 23 kilo vorky fo ka izy zao anaty jerinany zegny mampandry olo jiaby io karaha contraire olo karaha nifofa 2025 ty zalahy magnano mahita olo mamorky isaky izy bomahandray magnano mahita olo mamorky hadrakaby ndre ilarisa io eny karaha miandro namorky atsika akory tombany mamany larisa tamy levo to nifafany larisa baka levo inalaky hoe moi de le miako iro tsara moi zigny
3 jours. 3 jours lu baka dam ko ating babawon. 3 jours bobu na dabib sa nga hakariyam ñom level. Ala ba ko. Ayan na tuba dabatan, tuba lu baka baba. Tuba tama na mo sa na wood ati velo mandema morka tika mbola tika ko baka yo toma morki ko tompi na udi mapitsinska kakazo mapitsanga na mapipetka favalo kazo lada ke vavi tsisy ako io koa mbola masku tina hita oh hamnazo misy babaluza natona agnaty izy mintsy nagnanapel tamina kata momanze tia maman nangirka izy tamze tia tova agnatin'ny babaluza io agnarana Sandra agnarana Hela hay anareo ko tafiditra agnatin'ny babaluza fa attention atao agnaty rano zay babaluza io maman vavanay manjary loza amin'ny fiainana anany vavanay koa nefa manjary loza amin'ny fiainana anany vavanay io loza amin'ny fiainana anany anignena fo zegny anignena tsy mety jingal maman alarisa azafady tapako elo hoe levony zandrinakaty alarisa anao koa mirany tetomasa anisany araiky baka fa la prison katsoko anao baka io anao larisa nirany nandeha nitetomasina moriky zay he mba aboava volombelogno ele larisa échantillon hely nivoriky navonataonareo zay he tagny zandriko s'il te plaît Fatara ne vocal ni boka hanging. Karakora araiky nandeha amin'ny tragno manogny igny larisa azada kulani bitsy taitsaky natza tataratsy araiky karakora nataonareo ndraiky reny iny nandeha namoriky zay maman baka dako niaka nandeha amin'ny tragno manogny zay maman mandrotsona agnarany Hela ndraiky Sandra zagny ambadika ty mamaly teo fo zagny ndraiky nahoaniny bitsy tsaky naty tsy vita tsy vita fa nan'olo hoe batay bitsika amin'ity iny rafo tsy vita fa morera mais attends question nakam baka larisa karaha ty ke izy ndray zegny mifinance tsara bekiny izy amin'ny vola zegny ka farasika voriky ty zegny par semaine oa za zegny isany teteky vola latsaka io mandro mantsiaro fa mandiniky bon za drako nagnino fulana za nagnino frehano mindodako mandeha mizaza hely amin'olo losoko kofa marandraigny za raha koa tany alagna eto niany ty loso andeha magnotany olo adrako iba misy moasy mahe ay fulano ivolagna aminazy fulano zay kofa anao amizay larisa anao mbola amin'ny lalagna mandeha moasy igny izy fa magnano levo ato magnasasaha mikaiky amizay kiny baka anao tsy mandray apela amizay kiny izy nasasa hendro raha ke periodiny fandraisiny ndray malarisa ino maraha tegna ty ataony mamany tamin'ny periodiny fandraiky jiaby regny akono misy lehilahy antandroy zegny tamazenga tobaka nandehanany mamany mamany io raha mba setoany amin'ny mpamoromo izy koa nandobe idady io belagna nahagny mamoro tsy somasoma iagn'olo hay i mamany io tsy somasoma idady vavy niteraka mamany amin'ny lalagna mandeha iboaka mazenga ty andeha partira Diego hagny diniko agnarana mebatanana Arita zegny araiky tsy mety raisiny tagnana igny tsy izy zegny igny araiky belagna igny araiky tsy mety raisina tagnana belagna zao igny araiky belagna igny araiky zegny dady miteraka mamany zegny amin'ny lalagna mandeha tsy amin'ny lalagna boka mazenga iboaka hagny ke anareo amizay kiny namaky baka anao baka amin'ny vokaly ao igny anao ndraiky koa magnano mission larisa magnano mission io fizavagna aminaka zany tanao nivologno anao nivolagna taminaka mivolianao mirody dako tinginaka zaoko vola mivolia mirody fa anao irako olo mamirika olo zay mikadrako miasa za aminao karaha manakary par mois amorodinaka ninoti drako 2 millions par semaine za ialanao za nampiasainao le namboatinginy reninao ke izy bakobaka na ino marara amizay ka fona nampiasa iny nilofandro aminao amizay ka anao mandeha alefa mandeha moasa araiky ary tsy maty Sandra ndraiky Hela
Endro tany misy tragnony fahinganay ty. Itsy endro tany. Tanao boka programa nazy igny raha nampaneliko izy taminaka igny. Mila ndendefa za toliara. Continua hoaniko vola nalefanao taminaka ndeha toliara tsy ako firy eroy. Anao nandaza fo. Para nandaza. Continua hoaniko izy fo. Za tsy nahy. Za dokta farafarakady. Za raha ty tragnonaka fo. Za mitsipitsipy kakaramotsy karaha jiaby marinirino la dosary. Tidra anao tsisy jery. Agnanaovako anao tsisy jery. Am tany misy anao la réunion agny tsisy godra. Za mandeha mitsipigny raha la dosary io ety raha navoakany moasy igny amin'ny am godra ry. Aminao ambaravarana anao io misy godra anao tsisy jery le namboarazana be foagna be io io. Fa verijerina ody baka. Fa verijerina ody. D'accord. Mafana edoko natao za. Irany boka kodra. Anao tsisy jery tsipiniko am la douche-naire sa sachet-ndraha igny tsisy jery be io e. Lefaka be tsisy jery be na odo. Aminay ola regny ary misy godra marina anao tsisy jery foagna be io e. Fa mangala ondraha. Misy koragna raiky zay reniko ka le. Nandefa ikananoro zegny nandevigny raha ambaravaragna anaka. Sima be io e io aia za tsy fitatany kopandry ô. Za tsy fitatany vaky ô. Izy io tsisy jery. Ino anaovako tsisy jery? Misy bankety zegny ambaraba. Iry solo le namboarazana koa ny volagna zegny ambaravaragna anao zegny misy bankety. Io zegny kananao mizahanao miboaka, mizahanao miondra tsokotera. Ary iro avy zay kananao mahita za misy sokotera zegny mahita hazala. Boka koa za magnantegna iro io toa olo maro madinika marako tsy haiky 17 ans zegny hoe atao tampo za zio maregny taonindreo materaka antena anareo mivolagny isandraha matevavy be anareo io maro foagna anareo ty ô maro foagna anareo milena anareo fa anareo tsy milelo fo anareo lesbienne fa tsisy jery anareo io. Ino ativegna tsora zegny amindreo mila parla sora zegny pakopakony hoditry sora zegny karaha makasikasy. Ary isatro vokoa chaque fois izy magnano action nany io lande quelques jours après izy voatifitra sary pa à gauche à droite. Ino ma raha ataony avy eo tsy atsika samboriny voriky. Izy Sandra za doko mahera ataony izy io raha maresaka ô doko. Izy koa i Sandra izy zegny hoe nagnano Sandra zay nagnano hadra nde za tsisy raha nataoko fo za koa doko nagnetsika tondro kelinaka. Fa mety za tsisy raha nataoko koa ka veko za mampipoko anao teka antena mieritreritry. Foagna io imboty ty io verijeriny Mari ndraiky kanao larisa anao tsy masaky mitantara hoe karakory fomba ino tany nimboanareo tagniny karaha anao niragnana de namoriky io anao tsy masaky mitantara jiaby namboana hitanao tany nagnirandreo za tambilo be tsy nasigny tambilo be losy nandeha tamazenga tsy nasigny tsika andeha jusqu'à Toliara raiky baka farany tiako firy euro tiako 500 euro ndeha vorony lano masy jiaby tambilo be toda tsika andehandehanane io amizay vango ny olo mazavatroko amizay kiny tia haza omby baka zio indray fa izy fa naimboimbo gadra aomby 10 zegny za vola kelera koa mazazy io kele depuis boaka omby 10 zaka amorky fatifatin'olo maty fiainaka karary ino ma raha voregna aminarjo ty ndraiky kely bis tsy voaefa. Za kun lan parana te nilefa alahaby nilefa biseky toetia miaraka amy zanakanao sakilenao magnano enao tsy magnaja tegna magnano tsikakaka amy bisy mpangalatra zanakagadra marigny sérieux miaraka tsy nagnanenatra zanakanao lelahy anao miaraka zanaka lelahy tsy aiky lelahy zay koa ny maro atandremagna tsao manjary dahalo enao tsara beky izy fa zanaka dahalo tsy mampianatra zanany dahalo baka zay nde tsy aiky
Ndraiky tsaiky andafy ty tsy ino renindreo mandeha mahitsy irafo mangalangalatra bis ninany izy mihitsy miforme zanany amy fangalarana tike fangalarana bis ataondreo tsaiky abo à l'école-ndreo hagny mimenomena zanak'olo amy meso mandravandrava goteny zanak'olo raha ataondreo tsaiky abo à l'école-ndreo hagny io hitanao agnatin'ny papier igny hoe tsaiky aby ty zegny tsaiky traumatisé misofra amin'ny violence agnatin'ny lavaka tragno iainandro nindreo nefa agnatin'ny papier ndreo karaha zegny tsaiky aby sous éducateur ino tsaiky misofra amy violence agnatin'ny tragno zegny zeo ma bonne mère magnano mivolagna hoe zany karaha nateraka anao misofra agnatin'ny lavaka tragnonao grave misy voakana alefan'olo aminakao ao hoe misy volagna hoe volivoly atoato fa niboaka amin'ny YouTube amin'ny 2 niboaka hanky iry zanany tia mizaha YouTube ailagna jiaby zay vola raiky tsy mandiniky raha ataony tsy mandiniky afarany raha ataony nandiniky izy zio nandiniky izy zio izy ke izy fa feno agnatin'ny YouTube eo amizay kiny ikara zegny hoe toiza aza voly anao tsy mahazo voly anao iofo anao ino koa mavolezanao agnatin'izao zegny boka eo zegny kala tsy haiko ino agnano koragna fa za iry zanako navy nakopeko micro-naka ty ok tsisy raha continue mampavoly izy anao tsy voly anao mipitra iofo olo izy midelira ny récépissé anao la resafa tsy megna amy récépissé ndre anao mody hitanana pitrako ty mba ny babanosa ny reninosa ny dadinao mpangalitra risa enao tse ponohonogno vita fa mitindrianao hafa koa olo tsisy jego fogna be ny tefatany anao mahera misy amanafa za tsy miaigna koa moakara anao le namboarazana anao le namboareny anao za miaigna taogno araiky tsy hainao agnotoneko amin'ny privé zegny karaha tsy endriky tampitra baka taogno araiky anao nagnefa tsy ndraiky perte izy koa karaha igny sa alaindreo partirany tokony nivy tany taogno igny foro manosiko izy alaindreo amin'igny manosiko izy ok tsisy jego fogna be lefaka be ny tefatany natao zahay zegny nagnefa vacancenao valeran'ny foronao tompiny nampideplace anao zay ty ialandro karaha ny poko volamena labe tsisy kalidasy karaha ty hoe maodra io hoe kalidasy akory ale karaha ny poko volamena avoir récit drako récit volamena ny poko ito hoe drako kalidasy Ifa tsy amy chevinao tsy amy chevinao midongadonga feky anao zao tsao ndraiky anifasandreo mission vonendro au moins fa heno fokon'olo fa anao zao koa misy raha mavoanao irofo anao boriboriko milefa bisy dero tsy hitanao misy araiky igny ino tsy mavoa efa tike igny empesa diasa maty ino carte bancaire tsy mipasy diasa anao boriboriko lela tingy mamanao sahafa mazengary carte bis tsy mipasy igny mahita nareo koa mavety lela tingy mamany oza lavo fo izy za miamby anao zao magnano isan'andro zany volagna aboakako sariny mamanao zavanareo izy amy sary ny paparazi voa capturé aby rito kiraro alabiny io ma tsy misasany ito tagny karaha mavo aminareo fantatako tsisitsisy kirarem zao Então, feno. Clochard, como na rocune. C'est un clochard.
Clochard. Anova dok tsy mandafy tremtremo zegny koa dok mora aminay ty. Clochard. Ko olona clochard boriborok'olona. Anova matatsa olona anao manakolo manjara anao io. Boriborok'olona. Dikan'izegny mianty mipetraka confirmé certifié 100%. Hadinao aminay matin midi soir io. Resaka taratasy ny alahelony porinao aminay. Tangasinareo boka tikeny bis tsy mipasy. Isan'andra. Tangasinareo after menareo tikeny bis tsy mipasy. Ah oui, awal misy dinamboarana zay sayo karotsy korana. Ano ba kanyo? Regnareo? Ya. Regnareo nagatka désert carte tsy mipasy. Tsy mipasy ya. Ya. Adias. Mazanak'olombelogno Carte, oui. Anao problème no poera loatra. Feno tsy mikobagna nambarako anao isan'andro, tsy mikobagna. Anao magnano raha zegny anao tsy mila mivolagna. Tanareo carte bus tsy mipasy. Tsy baraka fa ino baraka nataonareo zay? Ah oui, awal misy dinamboarana zay sayo karotsy korana. Ano ba kanyo? Zaty tsy mipasy kalina karty. Tsisy karty zegny za tsy naboaka anareo karty nakany le nangoana. Zay mampijery boka anao carte tsy mipasy. Ah oui, awal misy dinamboarana zay sayo karotsy korana. Ano ba kanyo? Zaty tsy mipasy kalina karty. Tsisy karty zegny za tsy naboaka anareo karty nakany le nangoarina anareo jiaby. Bon za io Amboariny babanao ndraiky dadinao. Io fo amizay magnasasato olo. O leky mangataka ny tsara ny fiainagnanany, jalousie olo ndraiky. Raha tsy fiainagna. Itanao izy tao nivolambolagna elaela ka papie. Za io Masasahegna olo jiaby igny, kaiky izy ty fa tsy tatogno izy ty récépissé. Togno araiky fo izy mba nahazo raha igny, tsy tatogno récépissé, délire amizaiky izy, olo jiaby managna papier sasahegna io, ndraiky sasahegna razana zegny olo hena zao nga papier sasahegna razana jiaby, lagigninazy boka agnatin'ny tingin-dreniny, tsy nazony papier, un an, séjour un an, mbola natsoaka fo mipody récépissé. Mahamay kuni. Affaire à suivre. Fiona tsy tentinapodinao drako. Ai, feo. C'est bon. Olo misy mahamay boka karaha zegny. Olo misy mahamay boka karaha zegny. Misy mahamay. Tatoro. Ha? Tsy voava problème zay mampidélire azy io. Poera Virin Gilbert, tsata tongo Virin Gilbert tsisy clé magnamay séjour. Zay. Vrai tsaka izy Ny vazama izy. Karaha zay boka ataony zao. Afoana miangaingana. Afoana. Miantin'io izy masary mivolagna fa zangala jerikelyky fa saranaka jiaby amin'ny YouTube agny, saranaka amin'ny YouTube, zangala jery ndraiky resaka commérage. Non, anao tsy mila mangala jery resaka commérage. Anao tsy mila mangala jery resaka commérage fotony nagnino. Anao magnasasa oloben'olo jiaby matin midi soir. Mianty anao mahay mivola fa zangala jery kely resaka commérage. Non. Dia fa vavanao ny volagna fa aminao preuve 100% fa soi-disant sanatria koragna fa anao misy vidéo naka zany le lamboana. Zay tsy marigny zegny lahy. Ziska ny anty
olo jiaby vahoaka ambalabiany. Zegny tsy marigny zegny tsy marigny. Fa izy nambarako anao misy viavy maio atao diversaire anao marary fô ny viavy io satria anao nahazo place tsara. Viavy io nagnano nahita raha io. Fa zay tsy marigny boko manajer anazy. Azovy agnarana viavy. Petraka François viavy zegny. Zay tsy marigny. Za ty tamindreo tô. Zay tsy marigny zegny. Za jusqu'à za nirandro. Za boka nirandro nandeha nagnontany. Za boka nirandro nandeha nagnontany ndao ty teza zahava tany misy sarinazy ndelamboa. Za boka namiamiandreo volagna za nikoragna tamy drako mivatra amadiro kely ary igny. Za amin'igny mikaiky anao. Za boka io za mikaiky anao tamy moment igny. Za nangataka pardon taminao igny. Za boka nandeha nirandreo. Za boka nivolombolagindreo satria mbola anatin'ny jaly zegny. Tsy marigny zegny ohatsy sarinao amin'lelamboa zegny. Anao si be ohatsy raha zay koa misy nalaza tanao si be. Za nipetraka anao si be. Zegny tsy zegny. Fotony boka ireo magnano tsisy jery baka. Ireo magnano olo tsisy jery. Izo babanao lelamboa tany ataonao amin'ny lelamboa. Izo babanao nilelamboa. Io zegny ambarandreo olo tilitily fofa. Za io donc ambarandreo olo tsy zanakano si be. Ambarandreo olo tsy be tao donc za io. Ireo amindray zegny tilitily fona baka koa mila mavandy. Mila mavandy. Babany nanolagna zanakavadiny napetraka tamindreo tô. I babany nanolagna zanakavadiny napetraka tô. Anao amizay nataony lelamboa beka voabaraka. I babanao nile alako lehilahy tsy azo amin'ny telefony. Alako konti niregistreko ny lehilahy nivolagna zanany nandeha naolagna babanao igny. Kazy izay mety misy hagny ambesa za nirika sandragna boka izy misy raha isagny. Babanao nanolagna zanakavadinao. Ambesa boyako boka sandrazy igny any. Babanao nanolagna badinao. Afoanina amindray zegny alahelinao nao tsisy taratasy. Mila olo jiaby misy taratasy. Milarianao jery. Olo jiaby namanao miady io. Tsisy olo mandeha mitondra taratasy. Baka koa aminay tena agnatin'ny jerinao. Olo jiaby namanao niady io. Voana aloha ireo koa fa navy midika amin'ny tanànan'ny France ty na la réunion. Objectif-ndreo kely. Karakô azahoako position naka matsara za sécurité. Zegny Baka koa agnatin'ny jerinao. anao io jery Comérage, voky, maniratsira olo, magnasasa olo, tiaka maheranga agnaty réseaux sociaux ty. zuka Anao tsy mbota lore avla sandrama izy. Anao tsisy jery, anao koa tiandreo. Azonao no zanaka anao nilefa tsy tongono tomobile anao nitomagny haligny tomagny matsara taminaka igny. Anao nampiandreo. Taminanao tseky gada tseky samborin'ny police tô igny. Anao nampiandreo. Na toa anao taminaka ta Madagasikara anao nitomagny. Za tsy petraka France, za tsy nasauvenao tagny. Dikan'zegny rô ta France tagny tsy nasauvenao. Anao tsy tiandreo. Ni eko aminao, unonao leva fa tsy tetsentsikinao agnaty vava. Iny any ty, izy masaky mivolagna fa za ngalangala jery. Leranao fa baka nagnasasa maman Shani olo tsarina iny volagna tany. Karaha toa olo jiaby tsarina iny andeha nivolagna tany. Za baka misy raha mampitrabeky za naboakako sarin'ny mamany satria maro olo mangataka sarin'ny mamany mibonginy fa lesa hela kendy lesa hela fa anao magnasasa Shani atao agnaty nenineninao za ndraiky Shani mbola mpiavana Shani boka ambolo kapo Shani koa avandriry mazeny zay hoe Shani mbola mpiavana fa soriny mamanao pidileko foi fa Facebook eto ambarako anao tsara na magnasasa maman'olo abongo koa tsy fony mamanao fa zany sariny mamanao Io problème là izy tia midriky amin'ny affaire tsy affaire-anao. Amin'ny affaire misy magnino zany avolombolagny aboelo koa tsara mamanao fa tsara mampahiny za hitanao maro olo tia ampidindreo olo ambadika agnatin'ny hady ty. Hitan'ny masonay regny Sofiné. Tanao ireo tsara ndraiky nisy tsara ndraiky nisy araiky amindreo mivolagny ty. Koa fa tsy dao karaha ataonao io amin'ny afoagnananao, amin'ny angaingainanao,
anao milikaratye no anao iny nazy ny afoanina ndraiky fatiavanao hady ndraiky fatiavanao voly tisety takitra malena anao tagnatin'ny réseaux sociaux ty nefa hanitradino na avenir-nareo lasana de nagnano ny publier sariny kilômetry Florençon Slip mena iny vola nataonareo fa toe publier fa ty masteny sandrago anao na iny lasana ipody afara direct ny troany raha iny fotony eny fa Siroto koa ni signal zao. Siroto koa ni signal zao. Ulu hafa ni signal zao. Ulu boka hai. Ama yota ni signal zao. Yu fa na ni boka tio saru fa. Izu chini sandraze pa ni Florençon nambarando. Yu chini ni Florençon. Siroto na nga niya sa iti. Nangina na rota France. China sak nande na boka zinga. Naro yu. Jo zama na rota petit problem. Zata moment. Merci Zangahari. Zata kutoka tamnaroto. Panaroto ya pitu problem. Zasa chen ira na roza dia. Akira ser sarze buka ko ira na boka cara pa. Sanga chen baba di sarze kan zana boka hizo. Zaka tsiga deno ila. Chen baba tsiga deno. Zaka na chen baba di sarze. Tam jerna ka foma. Angan. Chen matin 2 millions par semaine. Yung nila na barakuize. Easy no vola fa. Larsani fe no vola. Ano sarna mezani hela. Balam nela o boka na kazali kuna mela. Zani nanda na ngatusa tiko boka tang na ngatuza. Balam nela ora. Zana nga barai. Au contraire, vlog zama nga miano autorisation. Au contraire. Nous, ela safarati baka kumde ikanaro de problema mrayune le problema mrayu zengi man ulu sisijer mati musarik ap dibrongat ni aferati fotu nangin iro zengi le fatiana satanga ul sisijer baka kanin zengi mila dibrongat rati zene vlog tamna Dieu merci rati Madagascar, kanga 2 millions par semaine. Ano ko irando no mas ando 100 euros. Am ati ko di kan 100 euros zingi. Nano mina 100 euros c'est bon de fou. Sa Madagascar no maze. Bravo no maze par semaine, hein. O ki par mois bola has fam nas. Na ko za donc malenya banko bola has fam boti yu par mois ko 10 millions fu na tam zata. Iska semaine zama az vol. Zamba la mas vol de murenga ulu, hein. Mas vola za tamnada bola tiati sara tamnada ko za zaminongo naka ha misikini raja manjari mahema donc na vita na continue ndenga iduki comme na mare atta concours voilà exemple même que you la saz no you ne le exemple prévivant tout mozenge ano mi hinara chiak ndeka no mi nara nyanguvno Miss différence. Nangin nyanti. Alors mon avion possible où je dis il m'avion aussi. Pour notre avion la couchine notre avion alors je suis libre. Conscience non tranquille. Manda no alinhada no manofchara. Au contraire, ils arrivent manda alinhada lulu jabing have me adisio. C'est ça. Firo tam zan kanulu hinti teni na ton pa azoma hinti teni na ton pa na joktaye adaman din kana Florençon tang nangresan irahan nangresan pa zan kana na dani sandra chok na ko sa patsel sunga bakazi azaman din kana firo na nganta zeta mo maziza ko ta para vol zani bulunga izma da mituli bala mitui setting sini adam chika kwanda kwatka jamna kisandra zeng setting sini adam chika bamandinia jera sesi balav setting sini adam chika sietsa paman padesan setting kai no had pangosmen ka zera zon baba kapwenga pafatinulu chino aling manchang satia para kanon ya langato nana wawen shani na kandi mama tani chino aling manchang ha
Mama Shani tinidika anatina fera ty nanitizany mama Shani zegny tsy hitanao. Dinia tsara mama Nori fa hoavy tsinjolavaka asa tsy agnatin'ny fatinazy mama Nori miaraka amin'ny tsinjolavaka za voalohany maregny izy maty anao mama anao miaraka amin'ny za fa magnasasa mama anao afa natsakinazy fa komerasa no mandaga nora mandaga io ne tena grave aminany io zegny iro olo iantsaitsany maternité soara managera ho izy io iro io amizay tena ny chefny vory tena chefny ara-tsampagnay fotony ro fakajo olo fahepoka amijerin'ro tsy manjary io iro amindray zegny micréer l'air fondray ro matin midi soir zegny ro azokakany créer ro nanganahita mama anao aby sasany to mama ny ela mivatrokaty tsy ako aia fakaziny sirama zegny hoe Baramantsiamany baka mba chefony raha karaha io baka i Baramantsiamany baka chefony Baramantsiamany Bronrony ya froko fa tsy mila manominy agnarana eto ro fa nahazo agnarana iaraiky Fromitrandroany iaraiky Baramantsiamany iaraiky ro jiaby ao fa misy Baramantsiamany Kuwata mapangabi moja kwa dhati nisofuta ngati chako dhati nisofuta barano Baramantsiamany raze chismekeo izi difame baranakana na nena avec preuve à l'appui vidéo complet i Baramantsiamany mande mi vatro mande mga sarti vanga ko izi mi duchambal vulu andengan mission ambesa Mavledshi using Batledshi and Osibeyo, a check, Vulez and me Batus water, me Batledshi, the Canaro Bazar Bay. A Bazar Bay, Bazar Bay, yo Mr. Mobile, Chat about a ledger, Katia is Mr. Ledshi, and I am Namada as your friend. I can't ledshi as you, is man the Batledshi. I know me Batledshi, you have to feel no sarco. Zoraton Ulumba Hen, Zahaba. Nazo bobo kurang atin chang nazo tsara manjawi sa ulu ni drama tin chang no bobo from cheno ni ha ba no matinga mana ri matite kita pa bulang azan bulang kita saman na la fami matin jaltis na kana den daf la fami kita pambalam ulu bulang ulu zeng Mineha, abak jab mana panda. Ano ze ano zama es para naro di Baramantsiamany zan fanomi poko itseke na dirno ngatin chango mi le trésor 20 fetu baka trésor 20 i Baramantsiamany izi ndeze ravravu ikaka i ravravu ndengisi i baobab bech mayabe oi matamare oi ravravu is mandem trek zan kanulu mis trésor 20 i misandu kuchangwa la réunion i misandu kumis restaurant timba depuis 1900 kalalo depuis 1900 kalalo anom den chi anom den oui Koer Baramantsiamany eko histoire andro diaba agnatin'ny zofa aza mivolambolan'olo narô aza mivolambolan'olo fa banarô tsy navinarô handafy aza mifapolo tsy navinarô handafy banarô zay iela zegny ino ani ela zegny za naviny karamendrô nandeha amin'ny tany misy anao ela nanitsy za nahita tragnonao drakodrako ty manambola eo aza nanitsy za nahita tragnony hela zegny nanitsy ko tragnony hela zegny mabe tsara ko ny hela zegny ny narô tsisy raha manjary fômpitsy he mba mivolagna olo mivolia magnatsagnatsa olo fa narô teo olo mba matinjaly karaha olo jiaby io so narô magnantegna fambaranarô ndafy misy vola piapiagna
tsisy vola ipiapiagna. Mipoera. Tsy hitako raha koa nandeha popoe anareo io linamboa isaisana anareo. Tsisy raha koa nandeha popoe anareo io. Gestindreo mare. Je suis de retour. Faut-on pas Tara Roseni? Oui. Calendrier ni. Voilà. Zazen toujours mangala calendrier. Samuel, tiens. Samuel, tiens, prends tes calendriers des pompiers. Tiens. Pas besoin de venir ici. Juste là, sur la porte. Voilà. Range là. C'est bon. Zazen toujours. Tiens, on Karatoni, calendrier pompier, jusqu'à fin d'année, calendrier pompier, le bouilleur, le calendrier faliak, 15 euros fambela quari, 15 euros fambela quari, jusqu'à fin d'année, ça, marabi. Nana Kori. Ia, comment ventanareo zany ka nibaramatsy amany nisy 15 000 izy mavita manapaka billet mandeha magnano détective izy mila mandeha mangala formation mikasiky la famille-n'olo La niasa hoe manaraka zegny indray maro fekin'ireo io ambadimbadika ao karaha ataona araiky madame Biromy tsy mahay migiaka koa tsy romy nify jiaby fa korim-panoromy i madame Biromy foto ny labere riamikeny fa tsy mampamamo izy fa izy mila migiaka romy fo i madame Biromy izy mavita amindraiky mivolagna fa za andeha angala détective andizah tany misy izy hitomboako meso toujours remena sous l'arme blanche. Oui. Qu'est-ce qu'il y a? Non, prends là-bas. J'ai pas besoin. Là, il y a la Ok. À tout à l'heure. Yeah. Ok. C'est. Mais ma vie, comme mena sous l'arme tu regardes la blanche, Smart duce mai buni. Também e com decorar. Olha, na passa. Potarailo. Voilà. Karazenha toda. Olo jiaby zambia zegny mipody amin'ny détail ny live naka. Olo jiaby iadivanao io zegny, olo jiaby iadivanao io zegny, tsisy olo agnatin'ny problemeny taratasy. Tsisy olo agnatin'ny problemeny taratasy. Anao niantsantsa za, il y a même pas une semaine. Anao niantsantsa za. Ouais, karaha olo adala. Nefa anao nivoana aloha ny boribory kely antsin'olo amin'ny tanàna la réunion io, isaka telo fanjava anao mandeha milatra magnary nouvellement anao. Zegny voana alohany fa ahaizana fa anao kely antsin'olo olo tsisy jery, anao koa olo misy jery. Anao zegny
natao hoe drakitrampory drakitrampory anao baka amy drakitramporinao anao tsy nahy nipetraka nefa anao nanambady olo misy taratasy vazaha nefa anao nanambady olo misy taratasy vazaha nefa anao niteraka amin'olo misy taratasy vazaha tsy agnatin'ny jerinao fa lalàgnan'ny la France ty matin midi soir miova koa mikasiky olo étranger tellement que zegny anao draba tsisy jery alfabety fotony baka zegny baka nambarany raha vavinao trakabe tsy manjary igny baka iry elabe lagaly baka olo kondrakondrana taloha tsy ka io malandy décortique live-nao igny live-nao io mandeha misy 2 heures de temps j'ai pris le soin et le temps d'écouter début jusqu'à la fin anao botraka volaniko zegny juste introduction fizy volaniko eto zegny anao nivona baka iry elabaka olo kondrakondrana tsisy jery magnano live de qui de nous maintenant zay tsisy jery kondrakondrana ty hatreto zegny jusqu'à le preuve de contraire tsendriky nisy baraka be karaha igny na voazay na la voaza avoatisation fa nikatran volantely nihina volantely jusqu'à le preuve de contraire nefa ndraiky zay avo kondrakondraka nefa ndraiky zay avo tsisy jery nefa ndraiky zay avo fausse riche nefa ndraiky zay zegny avoa tous les noms tous les sortes de noms jusqu'à le preuve de contraire tsendriky nisy baraka be karaha igny juste introduction fo igny volaniko fa tsika miditra aminao kendriky anao ka zendriky mivolagna hoe fa za angalaje resaka commérage non tohizany mampa aboa tsara ny mampaheriandranao jusqu'à la fin anao tsy basibasy magnasasa zay en Europe aty parce que anao mivolagna fa zay lavitra anao io boka zay tsisy action vitale nanao mifavoana alohan'olo mahery andra amy tanàna io anareo mila magnano pression psychologique fo amin'olo matin midi soir anareo mila mizaha azovy koa olo andeha taonay pression psychologique amy réseaux sociaux ty fotony zegny fa io fo zegny objectifnareo mialanareo baka Madagasikara mila agnano pression psychologique amin'olo matin midi soir legny olo faible mentalement zegny azo marompa